IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agtultuloy ti panagplano ken panangisayang ka ti Philippine National Police kadagiti aktibidad para iti Pcr Month tinasa o selebrasyon ket maysa kadagiti nationwide program tinaili na pulisya kadwa dati komunidad iti biyang ti PNP San Nicolas ket aday tinaangay a panagtadaripnong ano sa dinno ket pagsasaritaan dagiti nas kanabambanag. Well, expecta rin da nga for 2026 kat ado iti activity tayo when it comes to community engagement kun direct talaga activities tayo kat marikna iti tao detoy ken deti pinangidagkat tayo iti community iti PNP at aduntot activities tayo kadijay and more collaborations and partnerships with our LGU and stakeholders. May nag-iti daytoy ket may panamnama ana papigsa at adu ti programa kay kakadwa a stakeholders iti daytoy a programa. May panamnama amang rugi iti bulan ti Hulyo dagiti amin nga aktibidad. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.